seul est à la française, le célèbre jardin d'essai, qui, entouré de végétation tropicale, s'étend noblement de la colline à la mer. Les Algérois que je croise dans les rues, je commence à bien les connaître. Ils sont nés de pères et de grands-pères nés ici, ou s'ils sont arrivés de Calvi, Toulouse, Paris ou Strasbourg, voici 5 ans, ils se sont vite acclimatés et enracinés. J'ai aussi vu, devenus français, des gens que j'avais rencontrés dans les divers pays de la Méditerranée. Cette charcuterie, mais je suis à Mahon. Cette espadrigueur, le voici à Alicante. Ce laitier, je l'ai vu à Malte. À Palerme, j'étais le client gourmand d'un semblable marchand de cassates. Les cousins de ces pêcheurs lancent leurs filets devant Naples et Ischia. Je vois aussi des musulmans dont j'ai rencontré les frères à l'autre bout de la Méditerranée. Les foules ici ne sont pas grises et ternes comme dans bien des grandes villes d'Europe, et la circulation a le régime des oueds du pays. En quelques instants, elle se tarit ou déborde. Les automobilistes s'impatientent facilement, pressés de dépasser qui les précède, de parvenir vite au but. Car les Algérois aiment l'action concrète, les résultats tangibles. Les enfants sont drus, volontaires. Ils s'adonnent ardemment aux jeux qui les préparent au sport où excelle la jeunesse algéroise. Les concours hippiques internationaux sont suivis avec passion par les Algéroises élégantes. Les Algéroises sont harmonieusement faites, délicates d'attache et fines de visage. Elles aiment les arts, le théâtre, la musique. Les Algérois apprécient celles qu'à la salle borde, aux jeunes et aux adultes, apportent solistes et orchestres français et étrangers, comme celles fraîches et naïves des fanfares dans les quartiers populaires. Le cinéma leur plaît surtout dans les beaux quartiers, comme dans les salles de faubourg. Là, on voit à la sortie les spectateurs mimer l'action du film avec ce délicieux langage des doigts, des paumes et des bras qui dramatise les propos. Je connais aussi leur labeur. Dans les chantiers, bureaux, magasins et ateliers, ils travaillent, sachant qu'ils contribuent à l'œuvre commune, dans l'horreur de la servilité, avec un goût bien méditerranéen de l'indépendance. Content de sortir du travail, bien sûr.
mais content aussi de faire marcher de belles machines modernes dans ses usines de tabac. Des papeteries. Ses usines à gaz. Ou ses ateliers de chemin de fer. Mais c'est au port que je retourne le plus souvent. Je le sais maintenant, ici commencera et finira mon prochain roman. C'est dans ce cadre que je situerai les labeurs et les peines, les joies et les jeux d'êtres simples et forts. Quelle beauté paisible a le port aux heures où les hommes l'abandonnent, presque tous, jusqu'à leur réveil. Sur les coques, les jeux mouvants des reflets s'élargissent. Les pêcheurs rentrent. La mer claque de la langue contre les quais. Les barques dodelinent du chef. Une passerelle gémit. Les hommes reprennent leur travail pendant qu'au-dessus, les mouettes s'ébattent. La ville alors apparaît sertie par des encadrements métalliques. Les treuils des navires déroulent leurs filins. Les grues commencent leurs inlassables pivotements. Les ancres remontent. Les câbles se tendent. Les hommes s'appellent et se répondent sur ces navires tous beaux. De l'humble caboteur à la peinture écaillée, au gros relâcheur bondé de touristes. Des cargos trapus aux fins paquebots. Ils sont immobiles, prisonniers du port, jusqu'à l'instant où l'étrave tranche l'eau, ouvrant une route liquide vers de libres et magiques ailleurs. Tandis que l'hélice, après avoir battu l'eau docile du port, va, la passe franchie, brasser la mer indomptée du large. Je sais que cette beauté est un reflet sensible de la vie d'un grand port, et je sais voir toutes les tâches qui s'accomplissent ici, où des divers horizons du monde sont accueillis et envoyés les produits du travail des hommes d'Algérie, de France et de tous les autres pays.
bien dans ce port que s'exprime intensément la vie d'Alger. Cité qui apporte aux travaux du monde sa contribution originale et à la beauté du monde son charme et sa grandeur. Cité que j'ai faite mienne depuis le jour où je suis venu, j'ai vu et j'ai été conquis.